fie ye ho adwuma na market no hot kama no mo etie na honorable ne wo kan de na che say dan no a ye bedi sa adwuma ni ye close down businesses na we fi say ne edi ka ye no na ye dwa no nko an ye ka say adwadifo ene de mo ntena fie ne wo kan lorry parks ye be disinfect ho public places ahoro nyina eti sa wo kana be ka say ye public places a eno hefa obi nyuma mu buboso na ye ntie ne du ho no eno ankoye twema mentwe say hanka ho yo me da say adwumadie no markets baby a di dwa bia ye be say adwumadie no enti market akese ni nkuma ni nyina ye be bo ho ye be kwa spray unze markets ne ya na over market ya na shops ewo nanim ni nyina baby a say adwumadie no ewo ni nyina ye be tutum na ya yesa disinfection exercise no na fe wo call lorry parks so baby a you use as lorry parks ye be ye ho dum nyina public toilet so ye be ye ho ye nkase ye close down the entire place baby activity no ye be ye no e ho na ye dey amount for ye be sra amount for say omwai na ye ntimi enye yi tinache se stores anim baby a kai gina na ejanan bia so baby a yabobo toilet no na schools ahoro mu no eno ne de no be no separate na say no so be ka ho sorry no wo be bia ma wo so in schools no education ministry aye komo ye ansana ye bi schools ni na ma ya mankola na ako school no ti ho de no yenko say exercise aye ye de yenko schools no and sorry no so nkan ho mo so mo de no mo ye no a eye sorry so aye so sorry so ye bi enchepi enti say and the focus when there is on the market, the other public places, and including the lorry parks and the toilets. Near Wakami atie nature say, and ya dear say ye near Jaisa disinfection way no, much more the brea to whom say, every say bia no, ye becosonaya ye, vis near the end say bia, ye share the number of cases a yenya air coso no, then wako here say, yes, I disinfection no, from near Wokano, my timetable, and himself Briway was here, Briway was say ye, and fa one and your COVID-19 cases no corner. My pediatrician yen exercise yen quarterly is abusum yes and tembia say ye bako and he won't say your first phase no March April they say ye we for this second phase and after another 3 months no another one until say afenibeso enti no say mu wie ada mo be yes disinfection no da no a obi a betumi akoni dwa so ba bia ye gya ye na no wonu betumi akọ ho ebi say gya na ye ken no da kuru nipa nkọ ho asem aba o enti no mu wie nipa betumi akọ ana say gya na no de ye on betumi akọ so ye say on say chemicals na you use no wa ahoro enti de be ye no gya na bia no nipa betumi akọ so nye fa bia say na no so akọ ya asem kese ama omai and the betting na market no this time round the area say disinfection fumigation no every year adetin ye general clean up day and the any market women no na cleaning up the place one say the last time ye no one say you to come to market no you na you go the basa anti nese say boa na cleaning sa de nti sa cleaning no de assembly bia ni market women stakeholders are use on facilities no yen hihye na ade tia ye nyina ya pui ya clean up of the places are ya spray no so they are be ya kama Honorable Yamra FM kakre efisa adwuma ye yesi yenkwati aduro mre no ane ahahan ofa edikan maya wie ene ofa etoso mieni sane ya oka bosome miensa bia ye beye na no wunuano mu ewo mra hye bedwam dom kuma yi sei ni ode ba ye ni so COVID-19 no amo wasi ebu nkontam ye hu sane ya niam asikro tinuane eche ye hu nkontabuo mra sa adwuma yi amu ye no ye nimsa mu ne adwumakuo bi na aka abomu a mo ye sikasem wom wo fa edikan ne ye bu nkontam hu sei ka ye boye no eye pondu ponha
ɛna ɔfa ɛtɔ so mienu so sika yɛde yɛ ni anase afimu ni nyina akora yɛ bɛyɛ sika yɛde yɛ budget no yɛ tumi asisudua no correct yeah budget for the entire program the dika yeah akuntabu na the yesu yeah budget the ato ho yɛde yɛade yɛde mrakwan so na sɛbe abansika untimi pa ensore nka se o de kwa koye adwuma bra woni eho tumi enti saa hihye ni na yaye go through all the processes my kwan se yenye sa adwumadie no enti saa hihye ni na yawie go akwa mu yede adwuma enti ofa edi kan no amatumi awie ne de megidi se at least munim ska mo de ye no ti ofa edi kan ni sika sa ne yede ye Oh, baby, I'm a idea, mean to me, my exact the figure, no. But said the Mika, no. Yeah, the budget, yeah, Ginaso, the and who can in and at the appropriate time, say, yeah, per details, na bet me, mamma details, no. Na nunu hu hia enti bomodia ne ye besa ba na so bio no watumi e de amaye enti ye kase ye disinfection ne so ba mfaso a ne atumi akase o sika ye de ye nie ti dom ye na ye beba na so bio wabeje honorable mate me ne wasene mfa wonsi enti na se memenda ya ne ye hyase yeah I remember that na ye best djumadi na se bata crowd ye no ye in the first place which will be the Sunday na na fe ya to aso yedase abusia onmonyamfo na naje buaten ne deputy minister local government ministry ne ne no atwetwe nkomo no eduru sei a na nkontabuo no ehia eti sane osika no wontumi nka ne tim preko pesa eti nkontabuo no wo ho ye beje no akira ma omanfo nyina atumi ehu na disinfection no ye ne bosome miensa de a sika sen ene ye de ye na chese niema nyina dedam na obi adwemu aye ne fan ne ye de koyanim ye gusu dwaso nsem dwumade ne ye de fra dom 106.3 FM so ma wo no na ye boni se ye wie no wokwa Accra Girls Senior High School ubehu enkwada no wokọ ye obeduru ye wo de ko Facebook live ye de video no ato hono enkwada no beduru ye sane ye awofo no kọbọ dompem hono mo a ye ma mo te ye ma mo hwe ye video ye kan ye de adanse atachiri eti ye ma mu hu ye haji akande ne dom wonum kọ sa omoji omoma ena mpanifo se munya boche ye de nkwada no ye beboa wano ene wo de omokọ ye se nkwada no enne wo ho ye papa wo ho ye eti omo sa betro o madisua so eti emma se omupo aye si nkwada nya COVID-19 no wo betro on of deck wo mo ho beto mo no on betwera abom ne ewo mu ano no na abusua wonim se mask isu aye se ye nhyen kata hwene kata wano ye aye se ye nhye no ebi abo modern papa ebi hye ena amanfo beto sabre nipa ni bida so aka kire ye se mesha na maso ye me ya mesha na mehwena no hyehye eti wono no wo chusu owuo chen se wo sha ne hwena no be hyehye no ye wokuo bi a waje ato wo ho so se mask for all obi enya mask ni bi efso obi so be ka kire o se minye bi na mahye eti kuo yi a waje ato wo ho so yes mask for all omode ne sen Francis Kwachi a company fo a wode sa kuo yi aba ho Francis good morning boko dieja nyamedum pacho boko yeda se pa se waje so abadwa so nsem dwumadie so na na no pa ye hu mask for all no an yes we de na che se ye cha ma obi anya bia na se ekuo no mogota ye simani so ne sen. Okay, if it's a good morning, my dear, for we some of community scratch for Rhythms Africa. Now, your butter is here, and this is send a buy so say be an system max, no. You say vendors association, rentals, we mark for folk money, you may get yen, no. You say you say a campaign to the bois, more money be. And then I can't more tamales. Central region north of the beer and potentially the angel show concert. The bit me and for one of the Eddie Max so at the tree in the name of Kawachi check. Here from one. So, yes, the other one is there. Yanema, your war. Yes, yes, we did two at the boy concert. The Reggie fans. And this is the young Max, in that bois. The cancer for 4 so many beer.
enti momu de ane se mo boa na makeka mo nsa sisika mo benya no ne ye de apɛ kata ahwene kata wanu no bia mo manfo mo ni bie sa pepepe eti mashase anya bi a distribute bi ana se afei na music for fans a mo de be yes adwuma no so far no yenya companies we bring am so ya ma boye ebi ma sika ebi so my max no do na ya just say be launch campaign no so nyame adoma china e Joy Prime so until launch ya ye be need am confusion hu the bia ye be area bia be ko bia reaching bia be ko bia no bia time in the schedule ye ni Joy Prime na Adom TV na Adom FM no ye don't know so hu I feel area bia ye be timi bia boa obi enti no I'm sure say nyame adom say china ye launch so Joy Prime ye be need ya mo bia hu area bia time ye be also I bet you almost so the drum so na say distribution no the whole Ghana na mo beche ama nipa wonya bi anya bi nyankran yanko Tapepe patwine the whole Ghana enya krampe the whole Ghana so the juma so no yenye wa camp ikitu kwai kwata male na ebe se na ebi mu na kwan ho no mu ni max embassy agent so be no so na yare aba e ha adwen nti yeso mbota no se ye boa na ma no brasia ebe ma yeso ma ba adwuma mu biom ko sisi no ko bosom ndumnye alizi na wofie abasi and say any ambuan control at least a virus no anonymity ye boa no obi atimi nya bia na no brasia eno so be boa ma ban so aboa me hu so okay the motumu in sadia na ye increase numbers no na ma musu djuma no ye den ntimi nkoso kakra ma mu na mutimi ye bisu kwanhwe yeso ye workers kakra me sakwache ade ba ko asese eya ye hawo eye mask yi a wo kan bi gidi se mu promote the wearing of mask enye mask keke eye mask wo se eye mask quality no nipa wo be hye no ebo ne ho ban enye mask be wiase no na wo se makata mehwene makata ma no so no wo otumi kura nya yade afiri mu sese ni aba eye mask types a manfo hye kane no ni enimu ani so Ghana nke de ntuma no apam bi e na China fo de isu ene so frafra mu ba ko abeka ho eye shield a manfo so e de abamu a wo hye enra say GMA ene mpanimfo bi statement o mo de aba ne se da bi ade no a mu use no we nya maska ebeboa eti mu distribute no ne quality kwanya nipa ne fa so ase no so no e ka madwuma ho ama je se mbehwe the patron ekejima ho max ayenya so far any day pese to count na the original surgical no because sebita fraction no wo de ade komo bi so a ebi wo asthma ne ade ade how no me so tie de ade koma no na mboa no na bia ko ha no ntine de e ko distributing na ye real certified surgical max o ma approve ma ye any pese ko distributing na ma for jom so and ya wodo onim ye ntwen na ye nyina awie sane ya wo kan mon sa woni multimedia ka bom sa mo ye adwuma dia na esa mo adwuma no eso ye be ye ni ye so eti ye nyai ye ne nyina awie ne ye kaje ne gumu a ne edi machi ne ya to aso mokoso a na campaign no mo de aka ho se wo hye mask papa me na wasibisa kwachi ye da so pass on the place mo tie so ye be sama for say and etna so nyame adoma o mo tie Joy Prime mo hye Joy Prime na die be wo so bia no so no ye be ne di wo so no bia so ade Adom FM Adom TV ni Joy Prime so de boa o man wo koma so abusia Owura Francis Kwache e ka mask for all mpanimfo ya woda no wonu agi ato wo ho so na kokobọ no aba na abusia yi mask no a ye hye no wanhwe yi a wo de mahyebi so na nhye hu wakata ahwene kwa wakata wanim wo pepa wo makeup wato agu kwa na wo nhye hu efise sa shield no aba na ba ko no ayese grass yi ehemu no grass aye de kata ye ne se kura da manfo de bo life de ewo mu oni se wo hye no a ansa na abe hye no e wo sa wo hye mask no wa ase na sa wo pa wo de sa shield na sa kata so na emom sa wo hye shield no nko ade a ene ewo mu ni se wo nkwada esaniyem enya de se ye beka se wo abọ ne ho ban o hye mask da bi onka omo abọ omo ho ban no ho eti kokobọ ewo mu anu no ye de ne se education no ye boa mancheche tumi akoso eti tie bi fa bi tubotom na covid-19 no se sa wo hwe Ghana ba bi a ye gina
ewo COVID-19 the number of cases are ye kwayanim e kire de ye ma ye chi ye kwayanim papa as I say ye keka kwa be 26,000 empem aduonu nsia confirmed cases ayenya ansan ya beyi woni a wo ho adwo na afiri mu eti so am wani ana ho a yade no ewo ho Dweso nsem dwumade suni enche yebekọ eye empanimfo a wonumu ewo ehwejaman mansi mu ne yahwe ho no so bailo boss abanu a yebeto no yede adaka sibo wadwen asem no anipa ne ka kire wo no waye wonye yo bomoden na eno so yebekọ ho no na emu nsem yetumi ade abanansa na no birthday brain na aso no eti na ye wawoda ena wadi mfie sen ena ye wawoda ne yede eba yebebo modi se ya na yede birthday no atwaso ede amount Ayeyewie or how be a wonamu no ayeyewie edem wotiasie nkoa de na mese nkwanu na ehia eti so wo nkwane de a ene kwakujasi ayeyewie yese be yepo ayeyewie as long as women frama cheche mada so da bodwo na mojeju mu afisa ayeyewie enunti na ne watumi edi birthday na ho aseda so de sasem heba fo ne de ema freshman capsules adawro ene mema ye mema wo ye bema na wo jonso ne twa ko esisi bi mema yo no enimu yi bo modern freshman capsules enu de wonum ba ko guna o how bi a wo se bema no e wo gina wo na so peme fresh lady capsules ema de eni o ema de eni wo so me so na obi do wa ye calendar na chesa wo bobna ne e ka fresh lady capsules fresh lady capsules oba jibi na memele na si wu naso jina wo naso na se ye odepu ade o ayira low libido na brofu we low libido oba watenka na no so yira ye fresh lady capsules na fresh cool capsules so wo and ye koko wo de no wo de ko ye twetwam na asaba no fresh cool capsules and no de one time etu ase de ma freshman capsules, fresh lady capsules, fresh cool capsules. Nina baby a yeto eduro bia. Ko hono mo abenya bia. Won number betumi afre was 0243 559319. Fresh product, live your life. Bobra ma honyo.
MTN na dawuro ma abusia say network no enwo se wo use network bi na wo hu dwa wo na wo che say wo hu yira boa code we kita wo we no abo we hu ba bi a wo fa MTN say ye ma che say bunya gi code ya me de betu dwa yi bunya boni say pa bunko chini ko ba bi a star 175 hash star 175 hash wunya boni say MTN say ade na wuhia code bebre bia na afei wo de niam agu tiri mu anya so we na akwotworo so niam agu ade abeko bia MTN de tokuro bia Ghana wo frɛ wo bi no wo hye tokuro ba bi no wo je so na entwetwensi na ye MTN na ane ne everywhere you go MTN na wo ne no na Abusia ya bia nhoma no ato 0302 216561 0302 216561 and 0302 216562 betumi afre na birthday no na ne wo Abusia uchinkwa ene ye de ma wo saa Jennifer Frefo di kan ewo dwumadie eso. Hello everyone. Good morning. Oh. Minia be free. So hello. Minia, udi ni baby afrefre. Ma woni su kakra na afidie no ewo wachi no ma no nkofom na sa ba odi ma me na ya ante hwe. Hello. Eja udi ni baby afrefre. But from Stephen Kobna afwa me frefila. Ayo Steve la form ya yenhwe ne kwan na edi ni birthday. Mpocho pede we me Reverend Shamobadu Oko Calvary Apostolic Revival Church. Odi ni birthday this month here munti. Baby I will be around wishing happy birthday. You know me church member ko friend Helena Kwe or Teshi. We wish you na happy birthday. No, Yendeken ko friend Deken Isaac Otu. Also Odini birthday this month yemu. Yen na July born. Intimacy den ankopon onshira yen na ewo Yesu ni dinu. Amen. Amen. Inshira no an e ko. Yefa frefodi o. Hello. Hello. Eja Udini baby afrefe. So your friend Tete Jaya, me professor Godwin. Tete. Let me try about but you grab out your friend Brow Tiga. Our good brother and some provisions. You took him to Kumpa, he didn't birthday. Because you can't share some Yankopon onhyiano onto kwanem Abraham ye buso eno na mesre de man tete. Amen. Bedase. Hello. Good morning, Minia. Udini baby afrefe. Your fellow Joseph Gazafu City. Yo, Minia na one 18 birthday. But your Saturday by my back of friend Mali's in the birthday. It's a wishing happy birthday in advance. Yo, yeah, that's it. Me did say, Mali Betty, yeah, that's it. Hello. Dini baby, I'm free. Abuja for Mr. Ofra na wafidi no amana kofo mama ye. Just because some cannot see the dream is clear as he. Abusia fa frefo a odi wo. Hello. Ni odi ni baby afrefre. Your friend na ma asare. The face ekropon. Na ma asare, the face ekropon. Na ekropon for ho te den. Mpacho na me adu obi a hu yi. And na when na edi ni birthday. Mpacho me na ba ako. Edi ni birthday ni. Me fre Erade Shraman. Me na ho den, me man nimdie. Me da na nim ni Erade nyam. Na me bisaman. Amen. That's a pan. Amen. Let's go dance.
Hello. Hello. Good morning. Good morning. Mini Audini baby afrefre. A friend Dan, Tracy Manager. Yo, Dan and one in birthday. No, about it didn't think or the new every day. Yeah, but then I would eat and my Or the new every day and Sika. Sika, if you say. But I say, what do you see me? And yeah, catch a Sika saying Yankupon, ocean or papa, onya nekesi, yedasi, minia. Hello. Hello. My family in chat. Hello. Hello. Udini baby afrefre. That's your son, Honorable Catholic Jerusalem. Yo, Honorable, now one 18 birthday. Pacho. Hello, Honorable. I'm a Pacho birthday and to a film. What film? Film the down. And I'm catching a birthday. I'm funny crazy. Why? You Martin, my na anything Benedicta Mensa Obedinu on 19. I Sunday Kusiadai. Na Kufred man when you so busy birthday 21st to introduce me happy birthday. Hello. Yeah, that's it, papa. Yeah, that's it. Yeah, that's it. Near Wabwa, no dear by Yankofon Oshao. Now, a special happy birthday in Koma, Dr. Margaret Ivy, Amwakohine. Na one Ghana name Sini, ya Kane, now walk Canada menumu edne when you're 60 years. Dr. Margaret Ivy, Amwakohine, 60 years today. Mommy, Yankopon Oshao, na onton kwanem papa na if we set Kwame Boateng, nanaya Kofi any lady, one mina say oh my happy birthday. So that's so and a Joyce Akpasu wo so manya gome and our Joyce say happy birthday and call and fama Joyce una woody birthday no until Elder Bennett Yauvi yo wo so manya say happy birthday and come out Joyce Akpasu Nyankopon Oshao no man yekese. Happy birthday to Honorable Stephen Danso or Iron City Kaswa if you oye Grace Tay Gaga. Grace say oh my happy birthday or say nature say Nyankopon on pejao na omao enkoshopa na ene yemami waka kwantum yemami ya ka kwantum eno efiuba Jeff ya owo WBLS radio ewo London Jeff say ene ne maame anti Mercy Afrakuma wenya 78 nya 78 years today mommy Nyankopon onsha wo papa efi oba Jeff ene o mankae ne onana no nyina omso ma happy birthday nka say wo UK so COVID-19 na ma waka ha say eti abusua ni nyina say Auntie Mercy Afrakoma Nyankopon onsha na onya ukese papa onsha na onya ukese sada so na we free national chairman Bernard Owusu our industrial relations officer ewo petroleum and chemical workers union MUTUC o say ene happy birthday debut CJ happy birthday mum na enko emfama Bernard Owusu PRO ya uwoti yusimu ene your birthday Nyankopon ehrawo na onye okese awana de hibiu na happy birthday nkoma George Eric Kodua efiwoma ene onana anum nyina George Eric Kodua omso ma happy birthday belated happy birthday nkoma Abigail Asare uwo USA Nyankopon ohrawo efi Mavis Sales Department Multimedia Group ya enowo and a happy birthday to my lovely wife Mrs. Alice Adumakon London enawo Nyankopon ohrawo efi ukunu Miss Adumakon osoma happy birthday na Dr. Pounds no nie Dr. Pounds say happy birthday enko emfa emma Mr. Richard K Atipo CEO ya wo Lemla Group mu President
wo Legon Cities FC president awoda no ene your birthday nyankopon enom na oshaw onya okese pa nyame enom na oshaw no bad praises dear don't go there kwaku just or the bema or bema we dia sa no ankasa onim se ne yesi him eti wo him no wa mo him eti nei kente ewom yedam na chese ye be kwa akoregenyi no efiada de eti mko ne style bie eti nei ewom na Pastor Mario say maybe why Mr. Pastor Mario say, Pastor Mario say a girlfriend who Vida, Mama say, happy birthday and confirm mouth. Bestie, Mario, Mami ya Oparibia Akwe. I say happy birthday and call and fam mouth. And your Facebook live, mo birthday wishes are more by and when Munami was. It's Madame for Papa Teresa Blanson. And no Sassi do. Just say happy birthday and confirm man. Stella don't see everyone. Fiada twem. And na ye me ba. Jasmine na ye ne birthday. Yankopon enom no hia no papa Finland. Helsinki. Na mo kan say e ho no wo. Finland dey na che say. Elder dey mu ne adru. Elder Samuel Anini. E chia wo ne abusia ni nyina anop. Happy birthday and come out gift stuff for Intermodal Shipping Agency. Happy birthday free Mr. Harry and export team. Yeah, war Intermodal Shipping Agency. Happy birthday. Deborah Mensah, Wesley Grammar School, Mu and our Shamai and our Ojiyo Poncho. Say happy birthday and come on. Deborah Mensah. I wish yana your home and Raya Ba. Adiana Mikasi a band, I was see a yan sunny up. I was see a come and sunny up. Yenia Ba, just said, ne manager was Shenas. Nest Nibia or Bampotem was named in a Tico Caffo. It's one yashron, where was some do a Tico Caffo. One in one pra, and run your chassis and your boo be my
And then the lady is ready to talk. The lady is ready to talk. Yeah, we fam enfienum ewo papa yinse. Yeah, kwaba live on Facebook kubehwe no etie ewa dom 106.3 FM. Jason sem dwumadi esu. Yeah, dan ye ho abasisi a. Line no line am for the music wa Ghana ha no eh obi mu o ka me nua ba gata what is that unkofo ka jackpot for bi aba ho asama e fini day 539 na say line we there abode o ba bia o obi anim je here so be dial *446# now bit get this come pimpim de biara na woni we no anga nche so we enya din kra live your dreams fatu Ghana city peko *446# and say abe fontin tan so dewa-nla.com ne bono so kan na ebubo abana now bit get this come pimpim bebre de biara I said, Ucha bebre na udisi kapudo. Dewa afa. Ukasa ube mami extra manabro so ne die na wuyi. Extra ebechesa. Ani o madam, Airtel Tigo die ye die boshe so pa. Sisi ampo, so we extra unlimited Airtel Tigo call sabu so me no a. Eye 10 Ghana cedis pe. We ana me pese meti. Ebraso, so we unlimited calls na ye Airtel Tigo so pe. With your *111# sisi a. Airtel Tigo. Life is simple. Me manage big things home. Me fast small things in yere. Enunti na manage Go TV hono. If we say Go TV there, me nim say bribia omo bet chere me bigger and better things. En kan se ba no footballer. So nim did that. Sergio Aguero. Yeah, crado near the football papa no ebre wo back. Super Sport here will Go TV so the live football ebre wo back. And then the rough. You who the deal na big boys number back in town. La Liga ni Syria our games in na. Cristiano Ronaldo. And crystal clear digital pictures and the sound properly near the brewo e will Go TV so. Many go slow crowd. Compare body point and now mobile agent to be a bet one the childhood too. Go TV. Live it, love it. Yama wakwaba wa good life so. Ehani ye chichi nkomo fa ye dada jinaye. Oya pongu deni ye ye die ho. So wakwada fufro ufia. Nkreto yi komao. Wa wo ye bia honum no oba no be fa vitamin A busumi nsie biare mu sene be ya oba no be koso enyini wa hoden ni apomudin mu enti ya bisanaje vitamin A no bi ma good life ni akotene wasade we se hwe wo baso da na bohu de we hwe wo namfonom ni wo busua asetina pa boniye eye dada de nkai boy fi Ghana Health Service you said ni wa boafo nche peace of mind. Onia, so what kai say? Enche ye cry. Yet me share ye niano insem. Na fe so yet me from ye hu. No problem. So we hate you cry. Yet me ma bless you cry peace. No problem. Lot also yet me ko loto ki osu bia. Ye here ne say, wo be do huntem. No problem. Now so ene de ye problem kesia ba. So we chi obi a, just say we free chi. I say we oposi ni. So we ti anye ye now ye hate you woni bomo dia enye na yawa. So woni nose mask dia me nua enye mata. Now so ni nyina echi no vim wo ho. Na say dia wo